Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora karşımızda. Bu sebeptän, saygılı dostlar, teklif ederim sizä bizimnän birliktä büün dä olasınız. Çok meraklı hem önemli bir programamız büün dä olacek. Kalın bizimnän, bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza döndüynän tanıştıracam musaafirimizlän hem programanın temasını. Saygılı dostlar, bu günnerdä olmalı okudunuz, bekim cümnä baalantılarında, bekim başka medialardan işittiniz, gördünüz, ani Gagauz Milli Teatrusu Dionis Tanasoglu adına gözäl festivallerä katıldı hem gözäl başarıları gösterdi. Büün teatrunun öndercisi Mihail Gagauz bulunêr studiyamızda. Elbetki, biz bu başarılar için hem bu festivallär için büün lafedecez. Mihail, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş buluştuk, zaman hayır olsun. Mihail, açan gidärdiniz festivallerä, bizim haberimiz yoktu, ani iki festival geçeceymiş, bir yolda iki festivalä katılacenız. Bilärdiniz mi, ani iki festival, hem zordu mu, kolaydı mı? Çünkü büük bir trupa mı deyim, bütün kolektiv, may bütün kolektiv hepsicii çıktılar. Zordu mu, kolaydı mı? Bizim için hem kolaydı, hem biraz zordu. Nedän? Çünkü yol o kadar uzundu. İlk sefer biz katıldık Trabzon Devlet Teatrusunun festivaldä. Neçinki bu festivali bän kovalardım, oldu şansora 15 yıl. Demäk ki, bu yıl bizä kısmet oldu. Sanêrım, pek gözäl bir festivaldi, hem prestijli bir festival bizim için. Sanêrım, pek üüsek uurda gösterdik kendi işimizi. Orada gösterdik biz "Körlerin dünyası" spektaklisini, angısı koydu Denis Baburin. Bütün millet, oradaki halk, hepsi beendilär bu spektakli. Gagauz dilindä oynadık. Pek gözäl bir spektaklidi. Hem orada bütün halk oyundan sora çıktılar da söledilär, ani gagauzlar o kadar gözäl oynêrlar, ani o kadar profesional uurunda götürdülär kendi işini. Sanêrım, bu bizim için pek gururluyuz biz, hem sanêrım, ani bu diil bitki kerä. Neçinki Ahmet beylän, Ahmet bey Devlet Teatrusunun müdürü, annaştık, ani gelän yılımıza gösterecez orada "Uzalet" spektaklisini. Nedän? Çünkü orada, bilersiniz, Ayasofya manastır var. Klisesi, daa doorusu, eskidän kliseydi, şindi cami oldu. Neredä vatiz olmuş personajların birisi. Personajların birisi, Bazilevs. Orada vatiz olmuş. Pek meraklandı müdür, söledi: "Hadi gelän senä sizi davet edelim da göstereceniz bu spektakli, meraklı spektakli." Çünkü neredä annadılar bizim istoriyamız, gagauzlar nasıl hristian olmuşlar. Onnar için, siz dä bilersiniz, ani bütün kliselerin, angılar var Turţiyada, onnar koruyêrlar onu. O üzdän bizim için bu pek önemli. İsteerim sölemää seyircilerä dä bilsinnär, ani bu Karadeniz halklararası Trabzonun 26-ncı festivali şansora, 15 yıl, dediniz, kollamışınız, ani düşmediini bu festivalä. Kaç devlet bu yıl pay aldılar? Beş tanä devlet pay aldı: İtaliya, Vengriya, Rusiya, Mayakovskiy teatrusu, ondan sora Türkiye, kimnär dä vardı? Hem başka devletlär şindi. Bu devletlär hepsi türk dilli spektakllär mi koydular yoksa? Yok, yok. Herkez kendi dildä oynadılar, ama siiredicilere karşı altyazı oldu. Bu üzdän dä son anda oldu. Bizim için dä bir sürpriz oldu. Neçinki istedilär altyazı olsun, ama oyundan sora dedilär ki, altyazı hiç bakmadan, ölä raat siirettik, o kadar annaşılan bir dil. Siz dä bilersiniz, ani gagauz türkçesi Türkiye türkçesi pek yakın bir dildir. Sanırım, altyazı hiç kimsey bakmadı. Neçinki orada bir problem çıktı. İtaliya gösterärkän kendi oyunu, siiredicilerin bir kişi ya iki kişi oyunun ortasında baarmaya, çaarmaya başladılar. Bu ne ya, hiçbir şey annamıyorum, bilmäm ne, bilmäm ne, bir sürü problemlär yaşadılar. Ama gagauzlarda oyun başlamaktan sora hepsi sonuna kadar izlemiş, siiretmiş, hiç kimsey çıkmadan. Çünkü onnar için pek önemli bir spektakldi. Körlerin dünyası, siz dä bilersiniz, ani artık bizim ödüllü bir oyun oldu bizim teatroda. O üzdän sanırım, ani gagauz dili her tarafta, hem Turţiyada, hem Azerbaycanda, hem Türkmenistanda, hem başka devletlerdä çok annaşılan bir dildir. Mihail, spektakli gösterdiniz teatro salonunda mı, yoksa açık bir teatro, bir şey mi? Teatro salonunda, elbetki, çünkü sokakta onu göstermäk biraz zor olaceydı. Ama amfiteatroda olsaydı, bekim taa da önemli olaceydı. Neçinki siz dä bilersiniz, gördünüz, Körlerin dünyası, bir marı var, kaya gibi bir şey, amfiteatroda olsaydı, pek gözäl olaceydı. Gözäl olaceydı, uyaceydı amfiteatroda göstermää. Herzaman açan sorêrım soruşu, spektakllär gastrolelärlän nezaman çıkaceklar, isteerim şindi Uzi Aleta urgulamaa. Çünkü herzaman söleersiniz, ani Uzi Aletin ölä dekoraţiyaları, ani onnar, bu spektakli çıkarmaa pek zor. Körlerin dünnäsı dekoraţiyalarını nesoy götüräbildiniz, hem gelän yıla katılarsaydınız bu festivalä, Uzi Aletin dekoraţiyalarını nesoy götüräbileceniz? Var mı problem geçirmektän, Vamadan, ne bileyim, var mı, olacek mı zorluklar? Şindi annadacam kısadan. Bakın, şindi Türkiyedä giriş yapmak için bu dekoraţiya bir dokument lääzım. Deklaraţiya gibi bir şey. Deklaraţiya gibi bir şey. Ani oraya giriş yaparkan bu dekoraţiyalan, aynı dekoraţiyalan çıkmanız lääzım. O üzdän Kişinevä gittim, bu evrakları, bu dokumentleri yaptım. Kolay oldu, neçinki geçän yıl onu da yaptım, ama onu kullanmadık. Neçinki artık Vamada artık bizi gagauzları tanıyêrlar, hem dä teatrocuları tanıyêrlar. Orada giriştä 5 saat durduk Vamada. Nedän? Çünkü artık ya bütün dekoraţiyaları avtobustan çıkardılar, gördülär, baktılar. İçindä dä yazılıydı altından yapılan taşlar. Hadi bakalım, çıkarın hepsini, taşları gösterin, altından mı? Ama hepsi yapma. Butaforiya gibi. Onnar sora, elbetki, güldülär, ama proţedur öläydi. Ama zaamet oldu. Oldu. Artık Vamada teatrocuları tanıyêrlar. Tanıyêrlar. Dediniz, bu gurur duyucu bir iş. Ani teatronun büün var kolaylıı çıkmaa, gagauzları tanıtmaa dünnedä, teatroyu tanıtmaa hem spektaklleri gagauz dilindä göstermää. Elbetki. Elbetki, Vamada artık tanıdılar bizi. Başka bir gümrüktän geçtik, ama hep o kadar artık onnarın haberi vardı, ani biz geçecez bu Vamadan. Bu üzdän dä bizi bekledilär. Ama genä dä bizi 5 saat tuttular. Saa olsunnar, ani çıkarkan oradan o kadar zor olmadı. Raatla çıktık. Sanırım, ani, bakın şindi, Bu yılda, eer Gruziya gidärsäk Tbilisi kasabasına, Turţiya dekoraţiya geçirmäk için oradan izin vermeyeceklär. Bakalım, bekim Tbilisi kendileri yapacek bizä dekoraţiya, çünkü onnarlan biraz problema olacek. Plannar için ötää dooru lafedecez, ama bu, ondan kaarä, ani koydunuz spektakli sţenaya hem siirettiniz başka devletlerin spektaklleri, oldu mu kolaylık gezmää, buluşmaa, nesoysa annaşmak, protokolları imzalamaa, bu taraftan nesoy geçti? Bir gün sade protokol oldu bizimnän, bän gittim müdürä Ahmet beylä, oturduk, konuştuk, hediyelerimizi, baaşışlarımızı verdik. Pek sevinmişti. Bän götürdüm bizim çotra. O çotrayı gördüktän sora dedi: "Valla bu çok gözäl bir baaşış, çok gözäl bir hediye. Sanêrım, ani artık içinä bir şeylär koyacam da ölä Trabzonda gezä-gezä yürüyecäm." Ahmet beylän imzaladık, ani gelän seneyä, gelän yılımıza Uzalet spektaklisini götürecez oraya. Sanêrım, bu bizim için pek gözäl bir hem önemli bir iş, imzaladık. Çünkü Trabzon ilk sefer gittik, ilk seferdän dä imza attık. Demäk, kesinniklän, ani gideceniz gelän yıla. O kesinniklä. Planımız şansora bir büük olayımız şansora planda var. Bän isteerim şindi bizim yardımcılarımıza yalvarmaa, koysunnar, biz hazırladık fotoları, angılarını teatronun Facebook sayfasından çekebildik. Görelim, siz dä onnara komentariya yapasınız, annadasınız, ne gösteriler bu fotolarda. Burada toplu bir foto. Burada toplu bir foto. Bu Denizlidä yapılan bir fotolar. Bu Tuzak spektaklisindän sora. Tuzak o bir başka, başka bir festival, Denizli kasabasında. Burada da Tuzak. Burada da Tuzak. Aha. Bu da sţena. Arka planında görersiniz Andrey Bejinar, onu proektlemiş, bütün camları koymuş sinimasion perdesinä. Burada, bu da Tuzak. Bu da Tuzak. Burada göreriz aktörları. Foto uygun yapmışlar, etiştirmişlär emoţiyayı göstermää. Elbetki. Burada da Körlerin dünnäsı. Pek profesional bir sţena, o kadar gözäldi, hem ses açısından, hem şafk yapımından pek gözäl, hem dä çalışannar da pek gözäl çalışmışlar orada. Burada Mihail Rezuneţ. Mihail Rezuneţ Tuzak spektaklisindä. Burada da Tuzak. Hepsi aktörlar sţenada. Şindi bu geerki camnar, pençerelär, onnar proektorlan yapılı mı? Proektorlan. Aha. Burada Körlerin dünnäsını göreriz. Körlerin dünnäsını oyundan sora. Aha. Altın taşlar da ardında durêrlar. Elbetki. Görersiniz, saa tarafta Anjelina Roşka ekim var, bizimnän gelmiş. Nedän? Çünkü Anjelina Roşka pek önemli bir teatro kritikleri, eleştirmen gibi olarak, ekspert gibi bizimnän geldi. Çünkü festivallerdän sora yazılar yazêr. Burada da biz Ahmet beylän, beyä çotrayı vermäk. Çotrayı verdim. Pek sevinmiş adam. Trabzon pek gözäl bir kasaba. Karadeniz kıyısında. Anjelina Roşka için çekettik lafetmää dä, seftä kritiklär çıkêrlar sizinnän festivale? Yok, seftä diil. Diil mi? Anjelina Roşka daima bizimnän çıkêr. Bän herzaman onu çaarêrım, bizimnän gelsin. Çünkü bizim teatro için bu pek önemli bir ekspert. Nedän? Çünkü festivallerdän sora yazılar çıkêr, hem dä artık kendi sayfamızda, web sayfamızda koyacez onun reţenziyaları, angıları o yazêr. Bu pek prestijli olêr teatro için, açan kişilär yazêrlar hem dä kritiklär, deyecez, Anjelina Roşko pek önemli bir kritik diil sade Moldovada. Başka devletlerdä hem dä UNESCOda çalışan bir kişi, angısı bütün festivallerdä gezer. Mihail, taa bir festival, angısına oldu kısmetiniz katılmaa, Denizlidä geçän festival, bunun için dä isteerim annatmaa. Tuzak spektaklisi. Bän geçän yıl lafettim geçän müdür Önder Tahmazla. Söledim, Önder bey, bakın şindi, gelän seneyä başka bir oyunla gelelim. Ölä ki, artık Denizli o kadar sevdilär gagauzları, hem annaşılan bir dil, altyazı hiç olmadan ölä oynadık biz. Orada da geçän yıl biz imza attık. Ani artık angı spektakli bän sizä gönderersäm, o spektakli olacek. Onnar hiç video görmedän, çünkü video biz taa geç çıkardık. Çaardılar bizi hem, bakın şindi, detektiv takım oyunnarı, spektaklleri hiçbir zaman festivallerdä oynanılmıyor. Nedän? Çünkü detektiv festivallerdä geçmeer. Ama bu spektakli o kadar beendilär, hiç sonu da beenmişlär. Bu spektakli birkaç zaman öncä pek oynayan bir spektaklidi. Onuştan pek sevdilär, pek beendilär. Hem dä çaardılar. Gelän senä artık başka bir spektaklän gidecez. Komediya götürecez. Ya evlenmäk spektaklisini götürecez, ya da Sekiz üfkeli karı götürecez oraya, bilmeerim. Orada da bir problem olacek dekoraţiyaylan, ama bir takım çözecez bu problemleri. Evlenmäk spektaklisi dediniz, da angı evlenmäk için laf gider? Enidän koyacenız mı onu? Ne soy yapacenız onu? Evlenmäk gagauz dilindä, siz dä bilersiniz, ani Dmitriy Koev koyduydu onu 2 yıl geeri, Gogolun evlenmäk spektaklisi. Bizim vakıt, biz onu... Zamandaş vakıt, o işte sordum, angısı için laf gider. Çünkü bileriz, ani 2000-ci yıllarda başka evlenmäk vardı. Elbetki. İmza attık. Bakalım, gelän seneyä çok işimiz var. Hem dä siz dä bilersiniz, ani gelän yılımıza bizim teatrumuz 30-uncu yıl dönümümüzü kutlayacez. Bakalım. Mihail, biraz başladıydınız sölemää, ani çok uygun teatro salonu. Trabzonda. Başladıynan lafetmää dekoraţiyalar için, pençerelär için, angıları proektorlan gösterildilär. Büük mü, gözäl mi? Onnarın sţenasına çıktıynan acaba uydurêrsınız mı sizin sţenaylan hem ne soy duygular geçer içinizdän? Bilersiniz mi, profesionalca yapılan bir bina ya da sţena, teatro binası. Bakın, Tuzak spektaklisini biz koyduk Fatma Yıldız salonunda. Bu büük bir bina, angısında altı tane sţena var. Hem dä 1000 kişilik, hem 800 kişilik, 400 kişilik. Bu üzdän 800 kişilik bir salonda oynadık biz. Salon may-may doluydu. Çünkü gagauzlar artık tanıyêrlar orada. O kadar profesionalca yaptılar bu sţenayı. Neredä durmazsan, neredä oturmazsan, her taraftan hepsi işidiler. Sţenada, bilersiniz, bizim dekoraţiyaya görä hem küçülder, hem dä büüder. O üzdän profesionalca yapılan bir sţenalar. Düzgüdüler mi, ani Gagauziyada da bölä bir şey olsun ne zaman? Umut ederiz, ani Gagauziyada en kısa zamanda yapılacek bir bina. Mihail, söledik, ani annaşma protokolü imzalanmış Trabzonda. Bu protokoldan kaarä bölä festivallär önemli o taraftan da, ani var kolayınız başka devletlärlän dä nesoysa baalantıları, annaşmakları kurasınız. Bölä bir şey gerçekleyäbildiniz mi? Elbetki. Bu sıra. Biz, bakın şindi, Hederlez ayın 17-sindä sabaalän çıkmamız lääzımdı oteldän, ama avşam spektaklisi, hem dä festivalin, Denizli festivalin son günüydü. Kapanış töreni. Kapanış töreni vardı. O üzdän Gamlet spektaklisini seyrettik. Onu da koymuş Maltepe Belediye Şehir Teatrosu, artık İstanbuldan. İstanbuldan Kubilay Beylä, Kubilay İrdili Kara, biz tanıştık birkaç yıl önce. Onunnan da imza attık. Bizi teklif etti ekim ayında, ekim, в октябре, ki Tuzak spektaklisi gelsin dä gösterilsin İstanbulda. İşiniz var. İşimiz çok var. Çok. Bakmayarak buna, ama teatro sezonu, 2025-2026 sezonu yaklaşêr kendi sonuna. Elbet. Ne kadar vakıdımız kaldı hem neleri taa görecez Dionis Tanasoglu adına Gagauz Milli Teatrunun sţenasında? Çünkü var adanmış spektakllär, bu iş için sorêrım. Elbetki. Bakın, şindi hazırlarız biz iyündä 13-ündä ya da 14-ündä gösterilecek, premyera demeyelim, ama genä dä premyera gibi olacek. Büülü maaza, Todur Zanetin spektaklisi, onun yazdıı bir spektakli. O vardır koyuldu sţenada. Vardı, koyduk, ama 7 sene oldu onu koymêêrsınız. Koymêêrız, işlämedik onu. Bu üzdän dä sanêrım, ani iyündä biz onu oynayacez. Bundan sora başladık Dostlar spektaklisi, angısı yazmış Todur Marinoglu, Avdarma küüyündän. Bu premyera olacek. Bu premyera olacek. Hem dä bu sezonun kapanışı olacek. Sanêrım, ani hazır olacek. Bu küçüklär için bir spektakli. Başka spektakllär dä hazırlanêr. Küçücük, ufacık bir, çünkü küçük bahçe küçüklär için gösterilecek bir spektakli, hem dä iki tane onnar yapılêr. Bakalım, etiştirebilecez mi? Çünkü çok işimiz var. Yaz zamanında da, bilersin, var festivallär, angıları Moldovada da geçeceklär. Teatrodan katılan olacek mı bu festivallerä? Elbetki, iyün 22-sindä Moldfest festival geçecek. Biz dä İskemne spektaklisinnän oraya gidecez. Kişinöv kasabasında artık Yuriy Harmelin festivalinä gidecez. Oradan da teklif var. Bu üzdän dä bizi bekleerlär. Sanêrım, ani gagauzlar oraya da gelecek. Mihail, hem taa bir soruşum, canabiniz, yoktunuz, ama UNİTEM başarıları için programamızı yazarkan hem aktörlarlan lafedärkän, taa bir kerä kutlêêrız, elbetki, başarılar için canabinizi hem bu yılkı UNİTEMa angı spektakl acaba gönderilecek, yollandırılacek? Angı spektakldän paylaşınız? Karar var mı şansora? Şindilik taa karar yok, ama sade bir spektakl için, Super Tavşam, onu geçän yıl gösterämedik. Bazı problemlär vardı, o üzdän Super Tavşam kesin olacek. Ama büüklär için spektakli bakalım. Çünkü taa eni-eni premyeralar çıkacek. Sanêrım, ani karar verecez da sizi haberdar edecez. Saa olunuz, Mihail. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän canabinizä isteerim saa ol sölemää, ani buldunuz vakıt da geldiniz studiyamıza. Yaklaşêr kultura uurunda izmet edennerin profesional yortuları. Gagauziya radio televizionu adından kutlêêrız herkezinizi bu gözäl yortuylan. Gözäl izmet edersiniz. Öteyä dooru da eni rollärlän, eni spektakllärlän sevindiriniz Gagauziyanın, Moldovanın hem bütün dünnenin yaşayannarını. Çok saa olun. Bir dä isteerim sölemää, ani Hederlez ayın 29-unda saat 16-da Beşalma kasabasında gösterilecek Tuzak spektaklisi gagauz dilindä. Bu üzdän dä teklif ederim, bütün beşalmalılar gelsinnär, raat olsunnar. Artık primarlan da lafettik, oradakı deputatlan da lafettik, ki görsünnär, ani Gagauz Milli Milli Teatrosu çalışêr, hem halk için çalışêr. Bu üzdän teklif ederiz. Saa olunuz, Mihail. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir olarak bulundu Gagauz Milli Teatrunun, Dionis Tanasoglu adına Gagauz Milli Teatrunun öndercisi Mihail Gagauz. Hepsinizä, saygılı dostlar, söleerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.